Guiqlanq shardawq-anr baenae narhaq nya-eu Aqda Miqyaer arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar yahawr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan nar ngar sarkir kamq lafkhoer ngaeqkeuv lar jeq pyeuf ma de arlawq. Aqduimaf siqnya ma lor, sarkir kamq-eu aqjeq aqjawr-aer muiq-eu la laer, sarkir kamq-aq heulof-aer muiq-eu mae de arlawq. Ardanq bae-eu jeq-aq, Aqda Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, naef saqdaq-anr baenae ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeuf-awr, oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr baenae ghaq bif-eu jeq pyeuf-awr, ngaq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaqle laer yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Heugar yahawr ya narhaq luf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq, sarkir kamq-eu heulof muiq-a laer siqnya haw ma lor. Siqnya-awr nae mrluf sharluf-eu deuq khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq keuv mae laer ngaq-anr jan mir-a arlawq. Maqsiqnya luf-eu taf nar, iqnan yasiqnya-euq mirnae, sarkir kamq-aq heulof muiq law hawr nga laer, aqduimaf-anr baenae ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a de arlawq. Mirnuiv khof heu yamq lafkhoer, ngar guiqlanq huiq khof-eu sarkir laer, garkawv uqdzan heulof taq-awr nae ya aer keuv taq-awr ya ngaeq keuv taq yaf-euq jav-eu mae arlawq. Aqgeu jeq garkawv nga laer aer taf nar, naqgaq maqngeur nar sarlmq laer kur-eu, ngar bala tiqsiq byanni Aqda Miqyaer guiqlanq shar ngae tiqjawr, aqnyir heudeuq-anr baenae zmq-awr nae, bala tiqsiq-eu lafkhoer nae ngar naqgaq sarlmq yawshuif tiqsiq za-euq ma arlawq. Ngar iqnan keuvni aqyawfmaf-euq gharduq mawqdov dov taq-awr nae guiqlanq shar caw luf-eu ma. Awr nae tsuif nuikhof dovle-eu taf nar, kawv pan teuv maqngeur nar notebook laer kur-eu heugar mawrlar arbar-eu deuq arma. Ngaq-anr baenae heu tiq hmq loq nya Aqda Miqyaer-aq, ngar guiqlanq dawqmaeq ngae laeqhmq-eu gharduq laer Aqda Miqyaer guiqlanq heulof sharluf-eu ma. Ngar khof shuif dovle-eu taf nar, guiqlanq sharluf-eu ma arlawq. Tiqsiq-anr nae oeq siq-anr keuvni-aq, tiqjeq laer-iq maqgaq larni, tiqjeq laer-iq maqsiq larni javluf-eu mae. Aerkhawf ni ngaq siq siq-anr baenae le anr ngae tiqjawr, aqnyir tiq ghaq ngar jawrgar heulof-aer sanqbof bof laf-euq mae arlawq. Notebook heu zeur-eu gharduq, ngar pyur arcuiv damqnaeq nya dov-aq laer heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Khoer taf nar, tiqhaeq par kar-ir taf nar, aqnyir tiq ghaq khawfni par aer-eu mae. Ngar khawfni cawbif cawdaq ma de dov de laer, aer maqmyaq khawfni yawcuiv lafkhoer damqnaeq ma dov de laer heulof-aer aernaeq laf-euq mae arlawq. Aerkhawfni ngaq nae noeqtaq taq-euq lof-aer maqkeuv ler-eu mirnae, ngar yawqjawr navluf guiqlanq shar caw luf-eu aqnyir tiq ghaq-anr baenae sanqbof bofnaeq lef-euq ma. Ngar guiqlanq dawqmaeq gar laeqhmq-eu gharduq, kawv pan teuv notebook heu zeur-eu gharduq pyur arcuiv maqlof ler nga siq laer, nawr arnavni cawba nya le laer ngar sanqbof bofnaeq ngae tiqjawr, tiqpov taef-aer aqyawf ngar jawrgar pyur shar anr lef-euq mae arlawq. Ngaq nae noeqtmq taq-eu navmaqtser aqyawf shar anr lef-euq mae arlawq. Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de arlawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer nae ngaq nae noeqtmq taq-eu navmaqtser, kawv pan teuv laer kur-eu haeq heudeuq ngar yazeur-euq ma de arlawq. Aqnymr ngar notebook baflaf lar-euq ma lawr, notebook yawshuif za-euq mirnae lawr. Gar zeur-aer. Guiqlanq shardawq-aq baoq anr nga laer ngaq-euq daefzir lafkhoer nae ngar yamawr-euq mirnae ngar sarkir heulof-aer kamq peuq-eu ma de arlawq. Ngaq-euq daefzir nae ngaq nae maqnoeq taq-eu gar maqnoeq keuv taq-eu gar keuvni, kawv pan teuv heu zarzanr ni cawbif cawdaq naeqlaf-eu aqnyir heudeuq mae de arlawq. Ngar tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, sarkir heulof-aer kamq-eu ma de arlawq. Ngar nawmaf gharduq mawqdov dov taq-awr nae guiqlanq shar caw luf ma de, guiqlanq shar caw ma de laer guiqlanq shar caw-eu jeq heu-aq, ngaq-euq daefzir-euq gharduq ngaq-euq gar tiq hmq lof-aer pyeuf-ir taq-awr nae mrluf sharluf-eu jeq pyeuf-eu ma de laer heulof-aer kamq jeq pyeuf ma arlawq. Tsuif nuikhof-aq, ngar guiqlanq parya shar caw paq-aer ghae-eu ngaq ghaq kof ghaq byanni parlanq lar-euq ngaq siq de arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof-aer mr-eu heu maqawq nya de arlawq. Yawr saq-eu tiqjeq pyeuf-eu mir-a. Aerkhawf ni, aqdui sarjax zif-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-anr baenae guiqlanq shar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-aq aqdui guiqlanq shardawq-anr baenae aerkhof nya-eu Aqda Miqyaer pyeuf-eu nga laer sarkir kamq jeq pyeuf-eu ma de arlawq. Nawq-anr hawr nae ngaq-anr baenae guiqlanq shar caw luf-eu tsawrhaq jawr mae laf? Maqngeur nar, nawr aqcawq-eu gharduq guiqlanq shar caw luf ma lor. Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr muiqnaeq laf-eu jeq sarkir kamq nya larni Aqda Miqyaer guiqlanq shar kar-eu. Yagaq-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvluf laer heulof-aer arsaq saq ma de arlawq.